Vean esta cosita tan hermosa que me encontré ahorita que ando aquí caminando. Está preciosa y hay varios por ahí. No se mueven, dejan que estemos aquí, que los estemos grabando. Este es un bebecito bien, pero bien hermoso. Ya se fue para allá, pero vean, seguimos por acá. Y por acá está otro. Hacia allá, si lo pueden ver. Ese que está ahí se ve más grande. Ahorita nos vamos a acercar un poquito más a él, a ver si que también le gusta la cámara. Bueno, ya corrieron las ardillas por ahí. Aquí está.